Verena Molisia, no Molisio Manana, Bachiriga, and then no more Kakat, and no Molisi. I'm right. I'm clear. Mark on the way cancer, na annual to my Sesenigwa, Abu Arotindishua, Kara Chenisa, I take a bad and South. We understand. He lost a son, and then Manum Roma. Yeah. Esabato na so katana murto kwanza kuliga liye bintu tete na wakomnyoka wechika. So Eldo Tueri wene naba tubamino, that is Misiani, naba go Robert your brother Mroma Omanen, lost the only son, a journalist. Mwanu Lengavia, Mwanu Rakorego Lengavia, and then Kara Lengavia, Ochiro Koromasan. Then he falls from 8th floor. So sometimes you're right. I want to, when I was listening to the words, then I could see how sinful the times of new people were. We are more sinful than those. In fact, abantu balia ebi bebango kwarabia lege ntu we are more sinful because ntu tuikira ndioba nenga chinga gicho mwali na chibe chinko chisemi chimen takanit where people koma tege ntoiga onyolre lichiwa se Google ya tuachiringa chat AI kere ndo go change ko waiga ina ni kegima like things are working here. And then I want to bring to your attention nga ngencheli bangotanga bankonyoma bakonyomara. Look at the families. We are doing worse. We are doing worse. We are the worst generation. We are the worst generation. Batanga bankonyoma bakonyomara. And then again to kian na chitkoligeringa what happened chinga gichi a lot. That abantu bali bagotebanga to abantu abo to bakolere obosoko. We have legalized it. Yes. Sika ekirigeto. And then yani in this generation as to ikiraba no ngana abo molisi we kanisa na abo mubasta na baba bashiriki barandiri bibi yao lakini wanyakamboli bibi. That's what that's the point we are at the moment. When you tell someone nekebekia ngoko ndandiri one njiri uko na korani ona kawete mete me lindenga ya prosperity ekengo kwana oyongo tebana na randi go kwana eke mu so you avoid it ona wa avoid ngati ntagati na vingi Commissioner Ben Misati, Commissioner Ben Misati. This is one guy that I'm proud of. I wish I can say a Catholic. But let me tell you, say Italia, he is a darling to all churches. Talimonto din, Igarumonto yes. He is a son. So someone says, better you miss a dini. Yes. To mocha komonyora Yesu. You are safe. Correct. Irora. Bintu bireberega. Kabi aligele kamera alio baerese. Igwa. Afadhali ukose dini umpate Yesu badala ya kumkosa Yesu ukapata dini. You will not be safe. I really do not know nganaki asebinte bibi kirwechi asengencho to chokora amangana bisekanite emegwekano ebimenyererio enchira yo gusoma obubani bwe Biblia amangana nale abisekanite. We are not doing this. I am praying this day that we will look naleron toligereri mono ebinte biga nechinga kichons tunyargo tebanga. It is no longer chinga kichianu. So bwato.
people do not want kosoa obwato we. You know, people saw omuntu bono ekero komubori nga kioro chikware gocha kawa chinga kichianu ndikware gocha kara yani okobori mete yoka yegwakira nire kire ndeke kuzuna okobogorie mete na ogosoa yani matching there. it was a very simple thing. The same thing at the moment bono gote mundo just match to salvation oranga nigenteke kom Kento geokorekana tugakari gukwana mono na tugakaraiga nekero to ogakari gukwana injirigete bona mpasto to mulisi bona gukwana ningire bagakabika ningire no agakanza tino mulisi na akirira bona kwana nekero twachakire guika none injiri en tuli kunyara kwa tebege koragi ngoteba tiniko gubukima tiniko gwendagira nkori. That you won't tell them the truth. I was telling aba pastor gitasigite. We were seated like 7 of them. Na injo mwaka weekends. Kadea pastor igwa. You're doing nothing. Seriously? Na chere mother nango batevi. No bate tenga. You are doing nothing. Like Mkate no matendo na ba kwa mabuta ninu engotebi. Inwe egotebi aba kwa mabuta ninu ngotebi. Na wono kwa chiri kurwe. How are we going to do this? We cannot have people who are going to speak the truth. Doko nyoro moiga bune Elijah iga oyo moiga onge gotebe kene ngayaya muabiri bobe. One ase again tona ntagete koba go totora gamba no mwako yo igoro una bono ekaro mogo trasa matanga etari crusade tiangiro likorwa birine birero aba reverend aba bishop aba father aba catechista aba lisia aba pastor, listen to me. Please. Nyoni nchedanko baterio mwali ekekebe ekero kibirero, listen to the family's needs. Exactly. These people egobasion noire and lioteliga egoli yale ngeli otomate lioteli yoakirike man borombo yale. Teli hoteli machiko takaigali ya kanyira kirete kubugana, and then someone atachigoro amanyego sigikia. That is how painful amakweli ale. Please, nyamwale ngegontegara aba father, I know we know each other abangamon. Aba catechista tindigo kwan. Aba lisia, one of them. Aba, I want to speak this. Tindage tikonyora mokora gerigwa naba nyene ebirero. I am praying nyokonyora muarageri nyasaone aba abere kwani aba ya barabo. Egere go chakera bono ega na abatebiri. Aki ekerego ika ebirero omonto yasirete no mushiriki bwejumu yagete. No mushiriki bwe home church gete. No bwe kanisa gete. What are we supposed to do this day? Nche nekiombe kiandike ko gia brothers kipa ekero toko genda ko koy. Durko genda nabuku. Ogul. Durko genda ngati gatora asaba. Molisewu. We go act more. Montoli ko woli kanisa kyogochi. I have witness. Nganisa kimogochi. Tomboli ya nere yogochi. I get that. Tomo tebi no chikanisa ejo. Nyasawo ine roto tomo. We don't recruit abantu ochichidini in the name of God. We go represent our God who has sent us. Nendagera, nechianga, nenyomba, nobwachani. Kagwancha gosaba is okay. Togwancha kabantu akoleta tata Nyasaye mbia mono is okay. But we've never done that umuntu tatu boligori ya Nyasaye itu. And we've never shamed our God. You know, you remember there's something Kiara Vera Somotandao, and it was put forth by former Chief Justice Maraga. Yes.
He explains muna monta chiete kogania nyorobo konyi. And it takes long. Finally, yo gocha komokonya. Oyo konyi rugakubori neki. Ayekanisa kyogochi. You know, that's what you're saying. Yes. When you go, do it, it will. Yani, no gonchok evenge gonchok asenge choyo bokonyi. Yes. Whatever tio mambia, Yes. you will not be there. You will not be there. But you are convicted that the actions, sebi korwa, biabanta baiga, they are worth. That is what I want to say. Itkuli Juma, that kortebanga nche command MC. Like, aba Catholic, aba PhD, aba ki, I serve humanity in the service of Master of Ceremony. I'm one good. Kentekamo, konyoro, sinanyo, ange 90% yibiri rongochi. Chinkoro chiria, bali yabanyan, they get hurt, ni kanisa. I remember ya moneri ya korkanta asikete. In fact, abana bali bagatiana ntogo chikanisa. Omonto obokwa narulia nanzali. They treated them like abageni bacha konya bagotokonya bago twakane sibili ya nyagitali bakwana batocha ba represent bashiri baletanga nole kyombe kya Mkate nole kyombe ky'omulisi nole kyombe kyana nole kyombe kyanyarebe tigatoche gatwa kwibicha toera ne bashi. That stop it. Ntegerere, I'm speaking heartbroken. Like liote ndiri koba iyote ine injari. Liote nekaro ligo chikobeka likobeta mani kobeka ra maira lakini maira ali akamuka no iwote liote na nkobeka. And then liyo roching abono hope ya chire kora mangi tarwitaka anymore. Someone comes. Otacha ose korotene kyamne kyumo kya mulise murumbwa. Kaibu tamango umanya kobeka iga ota nkyorakole. The pain that cause. Kamaranche genda ni e family ye kwandire. Ekarumwa kwanire family kamaranche na kibatagete. These are not wild animals. Abamwanya bantu. They need God this time more than they need anything. Nyabanta baiga bandi baroro engencho mora baire nyomo kurande. This is the time moment kubarande bache. The way you'll treat them in their last respects to their relative, it will make them the following Sunday, the following Saturday, batoka sikanisesho. Nanya sako ego banane once. Enock, what you're saying is very true. Say Taria. I'm one preferred MC that I can tell you. Okay. And ekeromo tasiririwe. The first thing totara ikera itukorio moerio, we need to walk with this family. Yeah. Asoko baikane osabana barabo. Ekesongo wakwana. Cha kwane kugusikiro. Ekero abakomuno bwabeire. Totare nechi amatechiga. Tobabere sikuru day one. Day two. Toro sio moroberio ngaki every evening. I love the way it is done, say Taria. Naende sometimes we don't even recognizing a need dini geta yarenge. This is what we do every evening as we meet with Kenyoro. We come and we share God's word for encouragement purposes. Ekero bare miwe tuabutire na barabwo, we will do the last event together. Lakini kerego ikanga, we are off until that day na ituta itoko corrective into the way we want to do. We leave them more injured kubwa puna tuaro chakokora in the case we considered them. Abari bakwereire tokoremia mbaria bakwereire tariai talinya sai. Yeah. In fact, number two, abantu bago cha matanga tari bonse bara bakristo. Igonga, I know one thing I don't do chinkwano chilecho ntu akeje tu atebya abantu.
ekero otagete totebia tuje twechoke ninchu kero turuchaine naye kabisa atenga ki echoke lakini aige sogo tuganyama tanga no gocha gotochokera ntwakana but again not musato kwete maga andake kwanza yo goto itwe choke nayo te choke timono ai nayo te choke tipire kino te nayo kana otabanga echoke atigeira so we need a ver personal pastor is taking it personal drama onje ko bimo yo gote banto ne choke obinda bara era mwenye bakaga tinde tai igo nge bundi atabugatie kiroko bwoye tochoka kabisa bakabari bagambire bina ogatebugunga ekineke mogako yokoro kungano kumukate nero konyeta nebwete konye igo konyete na kwate last Sunday kwatebeta wethe bwe konye gose bwe konye o bweske osobe esike bindo beber. Okay, thank you Liz. Kevin on having a happy Sabbath. I'm following. Say hi to Pastor Otieno. Shila Kerubo on tenenchi no ndega. Liz Kevin. Liz Kevin yo ino mwana korwa Kabosi. Kanisa korunga nsoko mwana umuri spita mwanyi. Okay. Good. Helena yako. Happy Sabbath. Rachel Nyakara korwa Nyanderema. Thank you. Enock Kimani Gutu. Happy Sabbath. Korwa Kiamalita. No sito. Chine jirani yao. Thank you, my brother. Elijah Magare Moegi, Urugare, loud and clear. Elizabeth Karani, this is my daughter, my kid sister, my neighbor. If I have one friend that I trust, Elizabeth, I'll trust her. Amen. Nanyo utari tu achiteka. Musbati uli mwanajeshi. Aha. Akatiga alimesi sorry. Tikwana kuchimona ndasa kutoka sana musisene matabi nimo maite that this lady to ankogandaka ekmangane di kamate musbat nimbu atabagen mwana jeshi yake akatiga geregeta kalimesi mi akachi tanya sa take care of your people from there forward ni yako Mungu sana musina bato mwana. Amen. Ande ko bago and bache babiro sabato. A salute. Amen. So this is one friend. Na Samio that is Meshak mwako bono gano alika kolengeli mami ko baroseriale ndagere na bakwani tiga. Nashville Anel no mwanafunzi ali form 4 she is coming I think Rara Maragova Children's Desk. Karibu sana Alice Mora, thank you because you are there. Kurenyame miso na Benja mwensi bunamogenda tukabera kurugaiga JMO JB Cosmas Siliba, Dominic Omondi, Godfrey Gambi, and then Christopher Tandi, Enock Nyari. Ugirango baraboka. Ngeta yo gago. Mburakio. Diga, mburaki senarwa. Mburakio. Wache gesuntakiri. Ndayo ndo chikolika. Yadi igo South Mugirango yonsi pionte yobokire. Goikabani. Modisi naro yo modiko naro bokire wono okorukuto muno mwingina salame koru new life chenga babokire bwaliri gokyo na kende na woche bona aremire bona kendere abalende oyo gakore bia egina kiekenda gakore miti bweita ya no gete gotra confirm oyo twatebete ngana ki mwabaremi Moremani. Ebukutogo so. Ay munguro ta aremia bandana aremia. Bueno. Aremia bandana. Badawate makolemania usensene bangi. Aso bwenge ni nyakati za mwisho. As we are doing this, none mbego kane tokonya basoma buna yarenge kinga kichi abatani yelnge kiga bantu babo Nebukadneza batenga chinchera mu bwate nchiringia. They were ruthless. They abanga bantaba enenu nabantu Nebukadneza tawasoma gura Nebukadneza what I could see nga Nebukadneza sobo ukora kwanenje. Nebukadneza was good. Na Belzasha. They were good. Again toba bwate bale babwate bokasongo. Bange koigwa abasemi babe kibako batebe. Tubeke iga. No bwate abasemia. Yes. Nayo kubasemia buna bako gosemia. Koratiga yani good.
You have advisors. But you advise them how. But you are advising them how they should advise you. So they advise you how you want them to advise you. What is the meaning? That Nebuchadnezzar is here. Nebuchadnezzar is here. Egaroro bunumuruoti. Abekiro muruoti arae abana banyasai baikenka. Asa abana baigako bara baikenke yuri burito. He is here, a powerful one. Unekeroge ketwa iru 91 balisia nabaga kabekanisa. Una kwa iru kerogo nayo tegerere buya oigwa mangana yo gutoleka. Ego Nebuchadnezzar abekire gaiga abantu bagoche bamutebinga Mkate. Mwana uri mokobera nere gepindi gagoche nyago chati. Go nigwedo ingota bwe go chati. Gagoche nyago chati tabu entukobera asige pindi. Anduko kwa na ndora kurigiriri. Uno boinen. Uno Nebuchadnezzar. How are going this? Ekero montate aba what is the kero monto lenge kwa nagari ego ba lenge komwa the solution. Haman is plotting to kill Mordecai asingenche yo gagwa advice mugambioro. Tigande mali umontacho koraki tochiko hangyor. He prepares. Abantu bali tona barabu. They prepare as to which cover hanged. Shadrach, Meshach, and Abednego, Igoba Kobangewa, Asebagu Chigo Samberwa. This time, not the normal furnace. That is what we looked at last week. Yes. Shadrach, Meshach, and Abednego. He was not in a position that can see. By the way, yes. Manyanga muaye iko bakotebeiga mungwanu uyo eke ototete okorobo kurumi bweito is not for it. We want to corner him also turamumiga kabisa ba morigiri chinchera chionsi pi bariko none yemo. Finally iko bakotebanga enchera era nyoro mungwanu uyo niyo sasima kwa iyo sasima nyasao ye. Okay, so when you do it abwaro ka mubwate and that is why they go now to the king and advise Muruoti ochikare. You know that's how they begin. No one kiro to chikosoma rero ngina Belshazzar nero gocha otebia Umuruoti ote otebia Umuruoti nga iso ekera ari ngobugambi mungwana narororo okoro ku Daniel amangana yago korekere mubero origere buno irurire nere biye korago konye agotebie ngeke without it. So Daniel igonere aroro nandekera kuigwanga nkorigi gware a basis on the basis ya Nyasaye. He doesn't shy. Ari akuigore bisieri byarigere yaradia Jerusalem egere bono bamonyorire ngangoyo lakini ekera kubwatwa na koyirwa ase engoro yechisimba ngoche njiare. In fact the lions we said here changed from being carnivores and they became vegetarians. They didn't see meat inside. At that time wakarole sukuma chilala so the sukuma week ata weekend to kodia bonora romonde finally ngochere. The other young men too kina Shadrach, Meshach and Abednego finally they are thrown into fire. Yes. Yani ekirege kongokia nkiri bagotebeigo Muruoti into ntori go sasi actually bari kuburoko Muruoti aye Nebuchadnezzar na batu wakanyo manyeiga buna toriga ntori go sasima mugweka no kwabekira aseki Nyasaye togo sasima na nyare gototoria korwa somwerero wekebemberi na hatatutoria na ndanga okora bakora kuchimoina na hatatutoria na bana togo sasima kora kuchimoina iko. Yes. One of the things ekero omontacha kiro tenga Mkate enomia be cautious. Ngana kibono Nyasaye David morie mwakari tunga timoria timoria you see the one time we are talking
ekubwati ne toni umuntu akubikira magana. Yes. For example, nabakubino atanga ki mukate onga nyoko. You know, ise kubanga nyoko tari kuri nyama. Na turi kuri nyama. Onga nyoko. Lakini aise ko katengo onga nyoko. Maite ochenji yemi toni ene gieni ya yes. Toni ya change. Yani igonga ata no kugete linga ni ririso ya kuja. Kubetere ya ngokora amare. Asachi biche chire status chane. Mundu antenga mkate na bonga nyoko. Njoko sima na bonga nyoko. Onga nyoko. I took it positive. Yes. Because again to mama was man was man zokataki. Mubuye kaini. Oh no murumbu ande mkate onga nyoko. Onga nyoko. Ai. Okay. Adubaka abate basekiro sekuru. Oro kwa mami. Mbwata gete kwela bare eri no understand ya. Ngari wata beti. Obani kwa mami. Eri kora. Atako ngari ni dia friendly, eri ni friendly. Ajo mami. Mwanjo muligereria karibu asomoroberio yega go oko sanga a lesson ekaroto kuligereria. We say kato chaka to lesson. We come from today's life. Togo changora togo sasebiku na kibukwe ko totebia. Karibu aso kuligereria amangana aria bisekanete emigwekano ebimanyererio nenchera yoko okwegera obobani ase Biblia. Lesson yega nigo likire nago nchoro momoliki gakoro kwa Sean Bonstra amo editor osemo oyo kuligereria akoro kwa Steven Sesei. Editorial supervisor Gongo Philip Jumbe, editorial assistant Action Nyonje, Lilian Mweresa, Eric Were, na dispatcher Krokunga Onduto Duncan, asumono gweke gusi, lesson yega ensengima, egego nchurwa noyomo, ase intugaiga, yokurkumulisia Evans Murumbwa, nere ogoe translate into ekegusi. That is why we are here. Ase ebukwega, osase bitokoligereri litukeriga, ewanta etoko tebenga, nkokora tore ayaiga. What must have you learned? Inki kwegerete ase lesson yega. Lesson yega pastor. Yes. Mbindokchi topic jitu obwate entangani yale nkurukunganaki. Topic entangani yale gatebanga some principles of prophecy. Some principles of prophecy. Nero yarenge amachiko gete yobobani. Ya kabere ya teba. The Genesis foundation. Oboroso bumochakano. Emegwekano kurwa ase enyuomo. Ebisa kwenseme ntangani, ebisa kwensemo ya kabere, kumanya ekengwanso, oboroso bubani, ase zaburi emo, ase zaburi ensemo ya kabere, ase zaburi enseme ntangani, ase zaburi ensemo ya kabere, balia omoelio ocheire, rutuna esteri, abatanganeri baito. Nero tukurigeria emegwekano yomoelio. Let's have a look. Ekura nyore ase lesson ye. Murumu. Nchakirange era nkunyure yera ange kubwa. Era. Igo. Nga turikasa abatanga neribaito amangana nara ababerete. History will repeat itself. Amangana yango chiargochi abatanga neribaito bagachandwa asengencho yenjili. Korani. Yes. Nainde mune bintu bikorerekana amatukare mutwe nainde ogochandwa ngo karororo gochandwa ngo chakore asengencho yenjili bari baratene koraringa neriga nainde ekende nkonyora nekeiga amangana yonsi agokorekana ni garororo asengencho yane inche anene mono bari omoerio gochigochera tari bari ba matukari yakare abatorororo neke otokorigererie bikorwa byonsi byense they tell us matukare mutwe na mabe. You need to prepare. Aseki ogocha kwa Yesu onyeriri kare bare gotebanga obere irange. We now say obere ange mono na indo gocha kwaye no gwekene ekero korigereria ebikorwa ebinge biense bigokorekana nona mangana yatokora. By the way, digeri Kenya yaito moisonde iga mandaba nare ngoro Gen Z ni 25th June
lakini niki kia korekana Israel, Iran, nechinse chinde muna bikora gokorekana biyonsi ebi bigo turageranga Amegerio ngangore. How prepared are you? Ne ekaniseye pastor ekaniseye. One of the signs and nenamono neringa, we believe in the spirit of prophecy. Yeah. Obobani. Obobani is what will tell us where we have come from, where we are, and where we are going. But are we doing our best? A question remains. We learned much about prophecy. Na mangana yonsi igaro ororo nga gitabu kia Bakorintho kiatanga ayakarikwa egere abe kiorokererio ese ntwe abaiga. Reading these things no mogano. Na takate statement ya mogaiga. History is not important unless it teaches you lessons. Onya to kuegera kende kurwe samangana aitire, then you are like, you better don't go for it. Lakini tuanyegeire emegane yonsi including emegane to kuegera rero ego turageranga ama tukare motwe na aganti abantu be ariganie ekero ogotebanga this young man umwana mumuro mwabo Morisia Otuori falls and dies just like that. What does it tell you? It tells you kama tukutu achire pone bintombiri buya, we need to make our ways right with the Lord. That anything happening ekanene sobogima, don't lose hope. Otu arogo semeria, and that things will be better tomorrow. Thank you. Monto nyago tebia egefungo pako kiguya. Waga somire miaka ya yons. Onyago tebia egefungo pako kiguya. Absalom, no mwana Solomon. Suleiman. Ekero agokwa Solomon ke Absalom ne Daudi. Daudi. Oyo gokwa ekero omoroti Daudi na Bathsheba. Omwana banyora Ne arori ogukwa. Agateba ngako na ngokutika. No rio komenya kaiga. Ekaraba igoro ebunda yagenda otigara osugunaina. Osugunaina. And then Absalom. Omanya goteba nga Absalom ya. Nalengi gukutika. Yes. Okay. You've never read that verse oyiwe. Ekito tenga inchuto sangeleso. Nalengi gukwa Otigare. Ayotigare. By the way, let me say you this statement, Enock. Yes. As things go, ebenga na obiare kogenda iga. And we may not change, but now they have changed. Yeah. Nigere buya. Omwana atindeke omoibori. Kubu omoibori otinde ko omwana because nere orengi kobogo semeri kwaye oramokonye. Bono the reverse is true. Nga young energetic men are buried by their aged parents. How do those parents remain? It pains. Osabatorenga eke nyoyango chikoba keratigare na ombeyo pepo chafu ete. Agaro tigare bana bawo bagutindeke osabachukuru bawo bagutindeke na barobanya gocha kogenda na kiro mutachite. Okwegera ego tukwegera buna korikire ase Biblia. We don't intend to intimidate anyone. Igwa. Yes. Nte aba igwa na muganda ogosiru mwezi. You don't affect me. It affects heaven. It is heaven that we lose. Not like heaven. Yes. Yes. Na mocha asinya sai. You don't affect anything. Igoro mo affect. Igore wachenga. Positively. Yes. Igo abantu bakira ase Yesu. Obanene no bwa Yesu. Amen. Ogo bako no kwa Yesu. We want everyone bana into to kwegera gai. Nga usinifuata hata mimi nimepotea. Iko bikurga. Islamu na yako weka hiyo. Bwana kurga. Asensemiga emegwekano yomo is our teaching this morning. Ekero okurigereria omuntu korokwa nga chibi chechiga. One,
abo korra tore omonto oraseget monto yega nabe konyarekana no bwato imare ati morigere chibiki obwato obo ari ime asenare gatiaria omonto ndare obwato obugati osino obwato ngosera na mache imare osena mare are na kurmoino oyonde narorro na wisdom negutu eria bekeire goro gose ko biiteria abantu barega ene yoburuoti abantu abaiga asebare bonsi nseko kobekero yori gatigati gaiga akomachikorekana nga no ori ore bono kurmoino noche oyo ore gatia crown une kiori abegete no ori ore kurmoinari abekere crown no ori ore kurmoinari oyo ore gatia nerentara royo kuruga nkajare igatare tasegete asenara abegete hope yae abonkerare nyanja gati ana wana ngoisira kogenda lakini nasemere Olimerare rotia aise kubwata igorabwe abu asemere tinga na bonda again no arankonye lakini asatare tunta tawatare dianos ama bakogaranga kwa lakini tawatigenda asako tema kubwatere matenro kuimunga bontiga mtarere kumbaga sokubwata njega muna roto kubwata zikiti kwamanya kutirimboka kwagenda bakainse kwamanya kukurubone kwa guzimna ligenda ine abanta babatatu engencho ya yenereri ina oyore asekeroge kekyoburuoti namenya sai ose nabe Yesu ekararure kuruga iga sense iga yenye mawimbi makali bono oirwo banene oyo nabe Petro ria tatinga tara samachiko ekarachi ko bekana ria abotirimbo kuchinse ine ababa o mosacho yo kubwatera mache nabe naboro kiko bari barenge na Yesu ayusi ekeroga tiari melinde gocha kogenda guchiga oyo Yesu rega gakumuka tebe melindo ngatenena because omuntu oyo ase hope yarenge no cha sabe tukurwa na asuri bono na bakobeka nga bono somewhere it is. Can these people be you? Egora sense okubwata asotari aso otatarire amacha na bantaba abange abwase ro nabi nabe no muntu oyo ole otarirete ense sotareta mangana y'abantu bande nekera tabwe kubwata mangana y'abantu bande omanya gusira karibu twensi asokwegera kwiri tukeriga ekera tukorerige gitabu kya yone yemo ekebungo gya kianda ere akabairanĩria inche no moiberania inde na nigo inyi rogete omonene Nyasaye oigoro oyo tongete nyancha nense enyomo. That one takes us back to the picture. Tuatebe nyancheri. Oyo nabako bayon. Otebiru watch kuboli abantu. Naiga sago te woli chikoliria tebe tukuru mweno gaiga ndiroro ronga genda ni nawi. Kotamale. Nekera kwa ngurugaiga ba mobwato kiro chigari before bagote kurugaiga. One, nobody dies after you confess who is God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Karibu ekartogo chaka Pastor Saba. Mwanchwa motonge tato ito Nyasaye miyamona singin chubya wao. Mane kyagera kwabira mona intwe kore jumeri twarweta as a lesson nainde wataletira singin chukuliria marikao. Yamona Nyasaye ite kyagera abarigere baito kwa bariganira singin chogo tegerera na gotengere lesson ye otwale gosaba ngato tumeke bunorigetie okwana mona keroyo masenchire abene tato ito tosukanga gocha sore kobwabo tam yamone kyagera oraba mona into ase studio twabule sita Kristo romotorio itu. Amen. Amen. Olisi. Maybe na watu wako kaninga kerotogo chaka Pastor that lead na wendo wote gosengi na noare nyagitaria gose over transferred gochi tenwe kwana manganayo kwana manya gochaka Tinda taranga Clarence motebi agotebi na bonte gete nga our sister Edina Ondwari Paula singing chumung na nyora accident na abanyagitari go wante betinga na abantu kwenda tenwe na very busy tinda manya imaiti go so chire
lakini nende na boto kumusabira kugwena kwa bwango Nyasaye mokonye akiagera Nyasaye na romuwenia okale na kale gwetani mwanya bantu bonse igo ngana ndi twakwani na kusabira batenge bya mono kiegima asengencho ya maigayo na kugandi kumanya ose baba onyorero bogwenia. She can write to us, then we can be able to tell from here. Karibu ase lesson yo moerio ase erobe ya kabere nyuma tutarasoa erobe ya gatatu twarigiriria mang'ana manene yo bobani na indaya onsi tokwegera igo akoraga guchiase bikorwa bya matuko yo moerio igo nganche naye twarangerigwe erio tonyare kurigereria. There is what we call the present truth. Ekene kia matuka ya vuna kere. Nchenaye tuairwe ribaga diokoraria ekene keiga muna kera akonye bigori biga ne bigori bire mutwe nyuma Kristo atarairana. We want to give one caution. Ninga turugo kuro komo. Ekero tukwegera mangana ya yobobani. We need to be cautious that we don't takuna beyond what we can chew. Sometimes when you overdo, you have created obodimo nabo igo gosaria dingani na diarenge. Igonga eketo kwariga ni gutwensi. We need to look at amangana ya so wenge kiagara chinsara chire chiamyokire. Nambe yemo kurigi toro mungwana koro kujona. Jona iga koro kuanga omobani omosukwanu. A reluctant prophet. Niki yako gara akoro ku reluctant. Omobani, I want you to imagine omobani oirwe mirimo ya Nyasaye. Agende achigokora. Lakini ekerago tebigwa agende tariko jara kogenda. Ekiagera, he has reasons. Ebi ntombire bikogera yone kerago tumwagende ni never. Na sengencho one obo bisa mbuarengeo egatia abantu babo na bari bani neba. Number two, bari bani neba kojo baba korera mangana manene. Amangana manene tari amangana manene amaya. Amangana amanene amabe. Na sengenche yo nabenga bono Israel na Iran ngorwana chire. Omo Israel amanye gotumwa atebunga gendo kurera abantu bare Iran. Baonchoreri. One, go tungora bare. Two, I'm not happy because batokorere bobe. I am not happy ngamba kurere egere baba inyigwete basire. Yes. So he cannot go. And of course, nkora tore munayona agokora finally. Korende kerago tumwa, God has a mission. Na endo monina bata getenga yona akore mirimo yaye. So what he does, mumuroyo gago chenjia, ote batigana chaga tikiti yakaiga, ngende gochia oro wao gaiga, egere ta kondora. Ekerago soa email yerime, tarigo ikaransa muna abande be karansete. Gako genda bwie bisa gochinse inse asatari gotoka. Mungu naye ni nani? Onyo tagete igwa. Sometimes he will do what is not comfortable to us. Lakini kerenga kiaye geikirane. Nkyo manena agokora. Diriyo riye bisetensari gakoreta merino. Yacha akonyegeria emelieria. And finally they are like, hey, I was looking at something. Say something. Yendonge na ko na koligeria akero na ko lesson yeyu. Why akero yesa ko baso wato na banafunzi akora aranza haria. Na yono manyono gotumwa ogenda korara. Nero genda ansaharia. Actually ina omuntu kora to guture kasha bantu taiko bahasibe. Yeso gaka bali akora ngurunga umorage. Tuakure kere mechando ya beire amako kora kabunga ngabano kugena bene ko atini na yono manyene igago tumwaga ni neva lakini yakwango chenche dimension utaka kogena tarishishi lakini ma sasa wato waso ansorara lakini ma sarara
nga Nyasaye egenta korwa inga nkeringa yona na bwato gutulika ngo tamule lakini gutulika nkuru buguri tikobenza ekera bakomuruza ringa ninki abate bintu gute lakini inga yatikara bantaba ngo bwato bakomotoki Nyasaye bakomure mwanzo igonga nganya yona taje gite direction to diocese anga bantambo nyoro gutulika bono ogo chenji kwae bukagera bakanyoro gutulika igogana bara kumutuguta na uraturiria barengo emeria yini no ababembe na baro bamanyirenga umungu anu twarenge nerega tarenge muntu iga you know so Yona is reluctant kogenda lakini goetera sogo sukwana kwae still finally go ikaro nekera go iko what took me by surprise. Neringa, in fact, there's a question here. Why was his prophecy not fulfilled? The question is, Obabanibuaye, Mbwe Kiranete, Richibu, na yaya. Yani, I'm like, Ujumbe, Abuate Neri, Ninkiago Chukotaya Bantuari. Goziri Wabari. Amatukare Gabuata. Matuko 40 days. It is only in 40 days. Na, in fact, Nineva, Nekorek, Nesirigwe. So igabwate ujumbe agochiko batebiga amatuko na meronge na when carrying this era imega madenga bali tigankura kiningo sirabali that one okay akarogo somo bya ko tebirenga kojo ba korire ebichieno baka ba ko bwata ko remoyo ba dusiri sango you know it is not good, it is painful ebi korwe biga mu akorire abanoralia. You sometimes you have gone to a place and you are like ekerenga kianya sae neke hao. So igako gendo metenga ki amatuko 40 naenda akona kubaranga ki atako erabwa. Aerebwa ngo batara akora kende. Finally obanibuga yango ikira nabore di chiberi arenge na yaya aseki in 40 days igo bagwente gonchoreria bata unchorereti nkiyakora kekoba basirigwe lakini baise wonchoreria what happens they'll be saved. So what did they do? They repented baga unchoreria kurwa so gukora kwabo kube pako murutio manyene igagonchoreria obeka chianga chiguni So what are we saying? Esa matuka yake otokora gutigera ine enjili ye korandigwere amangana mane kambira undi gare from Matthew 24:14 tumanye oboende ngezi yenera ndigwa sense yonse ukora ndigurira sense yonse libekirori erio libekirori mane wocha erio manya okaraki manya gocha dirarandigwa naende baigwe erio noche ngochore abantu mbasirigwe yaya bari barayitaberane tibago sirigwa korende. There is a constant that must happen whether we like it or not. Number 1 omoere goikoje ikina kam number 2 ebibe goikabisirigwe saitani goikasirigwe igonga. That is a constant ninche ngwente go chenchia ninkieke omobani oyo onyangwa somera past Biblia Luka 11:3 ngakiagoteba amangana yankura bware arenga sokubwata no gokoro bona naenda atambu kigo cha sokubwata no kuya Luka 11:3 yateba 11:3 gagoteba nga naki buna Yona abete ikamanyereria asabanto bani neva nabo igo mwana omwanya bantu arache koba aseke gorieke Yeso nkwereng'aniare na Yona. Baby, go very fast. Mathayo 12:40 kama. It will tell us. Yeso nkwereng'aniare. 1 Yona Mathayo 12:40 kama. Na kibuna Yona bete ima esenda yensue enene asengaki yemebase 3 na matuka 3 nabo no mwana umwanya bantu nerarabe imase nkoro yense emebase 3 na matuka 3 imase ime
asenkoro yense amatuka 3 emebase 3 na amatuka 3 meaning 3 days and 3 nights Yesu na Yona ekero kubarigereria some similarity nchiroro though different 41 abantu ba Nineva nabatene na aseri tukolie kina ama n'abantu bekolie abago nabakena chere ekina ekyaya barago nigo bawunchugete asokorandia kwa Yona abari baguchikona kireke gorie kekina mbarabyaba abani neba bakarandirigwa asama tukarenga emerongene bagawunchuka ayenarenga kwarandirigwa arenga kwarandirigwa nabwo barachikoba nga they'll be used as the basis yamanya koranga narora oyo bwete Yona na igali orori oyo oyore Yesu igwa Yona nkumurige itore second time number 1 tategere koenda Nineva eseri etoriwe Yesu kyakoreta era nangete he came voluntarily agacha asokwero kwaya namba ebere akaira matuka 3 imeyenda yenswe asenge chiye bibyaye gose bibya abantu asenge chiye bibyaye ekyagara nero na chete korende Yesu igakoira matuka 3 ase embera aseki asenge ncho yebibe byaito nainde ebintu mbiri bikorekana bikubyekana nambe yemu Jona ngokwanira arenga nche nigo nkumusasima Nyasaye eyona yame ngokiana jaso muriri twayesom Nyasaye oyore awatanga njeno moiberania nambe yemu moirogete Nyasaye kiyoyo oyo tongete enyancha nense nyomo Amegerio ekero oso Biblia amangana nane nkoirore rware asegetabu gyo kumaruka 14:5 biberenga musasi mere oyo tongete igoro nense nenyancha nechinsoko chiamache it confirms ali sokomanuka inga oyi Yona na Yesu namba ibere Yona igakubatebiga onchoka kurwa soko kora ko inokore naki okobe inaki Yesu atagete dinganiririke igego tebanga Babylon omochirio monene ogure soka kurwa sare abantu bane egere mubwatirana asokonywa edivai yobonyakabwaye ekyomoerio ogokurerwa nkorororo nga namatuko emerongene atigarete omochioyo onineva no sariwa na intwerero iga ntobwata mangana manene tokoradia togokurerense edoteba soka kurwa sare inwa abantu bane egere timonywa edivai yendamwamu yaye what message do you have Getembe what message are we giving Yesu ngochari nanda agoteba bakurere mangana rigwateba Matthew 24:14 egoteba nga ringaneri lioboruoti ndira ligwense yonsi koba kirori elindo mwali wensochi igonga ringaneri likorandigwa it will stand during judgment nkwari igwet what did you do I did nothing nikieke tokonyora as we go on so we have said repentance we are called to repent actually the message kiagara in case you slept like today how safe are you ningo orabe ogokonya kwao you need to take an action actually okubori nkoro kwarengege kero pastor gocha ngochora ki kurase rituko riakabere ase lesson yake gusi okubori nkoro korense kabisa Enock inse kabisa checkingo rituko riakabere on Monday okubori nkoro korense abwe kwaganetwie tuborigwe on Monday isabu nga gochora ki ogokora bono korago konye asogochora kwao okura akore asa mangana araye nyore ensi asoko mosasi Nyasaye osomo wekanoni
we need to announce very clearly that worship is very central. Dingane diogo sasima is very central asobogima bumo Kristo. Ningo ora sasime. Kora sasime nyasaye, ochoro sasima nyasaye, the reward is true. Kera avenge wacho ora sasima birecha, the reward is also true according to what you will get. What choices are you making? Bwango na bwango, we need to mention this. We are having ogochika in case goetigwe. Again, tokere kiaro kwa the earth Sabbath. The earth Sabbath. Not the Lord's Sabbath. The earth Sabbath, iga whatever iga. Ese yaro sire. Na ande nega ntiko timoka. Kuna majoga. The earth Sabbath. Ese yago yire. Na seki yago yire. We are working 7 days in a week. We need to have 1 day. Ekero ensego timoka. You go to the beaches, you don't find anybody. Orororo. No ene nyanje timoka. Enyanje keregen to getimoke. Okay. Onya fishing muriko na kuruba. Mere muteyo moko kora, and it should be 1 day in a week. It will be a Sunday. It is very clear in scripture. Yes. How ready are we? In case we were given 1 day of worship, the national Sunday law, when it is passed, will I stand to continue worshiping? Gose igonda irokenga yaya yabeire bobe tigante ebuna ba okora ochikaru muruot, because that is what we are coming to learn from the readings today. We are challenging everyone today that you need to take a stand on whom you are worshiping. Ama chikari komi arase Biblia. All of them, except 2, begin on don't. Lakini wakane is the most elaborate. Kogo kwaneranga inyora di tuko di Esabato. Igonga, it's there. Yes. Kerogo tebigwa nga inyora, it is something that you have been taught. Yes. You are reminded. Yes. And it is very central in the days that are coming. Difficult times are ahead for Christians. Will you make a choice? Will God risk with you? 0726447367 nere namba ogotolikera SMS oseto kegora chisiminero gwaka. Thank you, brother Obadiah Kionga, because you are there. I'm streaming a network ya Zuku Yangete. Edward nere manager Zuku region yega na Edward Mageto. Imate you're watching from your home. Na ukwanda nili na watefiringa antowazuku abu. Na watebera nili. Getembe TV nero YouTube account yeito. Getembe TV nero Facebook yeito. Fagra wate account yendi Getembe TV and FM. Jonsi lika kuruabu sanga manaimtu egatunyaroso. Wala ndugu zangu ambao umeingia from the other sides, I know ni wakati tunapiga, lakini tukifika mziki tunaongea ekigusi kwa wingi so that things will work well. Asante kwa sababu ya hayo yote. Nochimamu mindawa ntengana na onkuligereti. Wale na bachukuru bae. Thank you. Igono rochiga. Abacho sibiri mbiyore. Buya mwaboka. Bachokoro mbuya bare. Batebie your son Morumbwa obakwandire kuroiga na Pastor Tieno. Yes. Na endugu yane, I'm the big brother, Enock is my small brother. Obakwandire twensi. Korager na bakorager ego ono. Kumbe kero tulia tulio ngota wara. Utwalio ko ba atuwete twensi. Bono de mukwana mangana mukora akwana kero teya. Ero naonda komo. Thank you. Wacha wakunda sa. Nkikwe biserete wiki wacha to koligine simikira asiteyo. Daniel Pastor na ari bagana kwa. Nero kunawe. Last week we're looking for him. I saw it. I was waiting. I was watching. Magana mbuko na bonde na inwe cha ebutoka. Emu abutote zuku yare kwa leta busenere. Ayo baife yeko alikoli ya segwale. Aneli esiminzuko. Esiminzuko yare. Akizatai. Esiminaronzuko. Nere mara utumia. Moke yeri ogire. Kitokere mutagwa tugwa. Bayiwete. Batora note. Ene makyo kote abantu bayiwete. Yani
Iko wekene dia ukurandia unanjena tokate abantu. Okwana kwaranga abantu bagotokorera ngaki kibasitagote. Nabati owe tariga. Abase itobare bo tari nu. Lakini already bagwakade baigure kikwate. So thank you asengencho ya hiyo lesson ye. Sister ala tata mamo mwa bana oliyo yokombwati bona. An. Onde idukwana nika abu mondi. Kwana nika abu. Kwerwane mote mwari baga mukwani. Sees gonna ukwani, and then princess, this is your uncle. I told you ukuja hapa angalia sasa huko. There's another uncle here. Yeah, these are all your uncles. Big one. Big uncle speaking bass. Kwanza kwa nginyeri bwana wa kwani there is a friend of mine okorokunga highly wasibori turungi korwa MSA magena igante ngaye you don't reply messages chae baba na mate birero is out of countries at Saudi and then dai Mkate ta ko bishi muchi message jane correct to nya kwetera sabantu bande nyoko ngosere te ndoma te narno ngosere igwa bwana ochaga tena mgaite tunakupenda tunatoka kuruga. And then mwaka naro kuruku Gisemba nkoru itumbe bano sekiogoro itumbe there bato mwana okuru kwa an Gitandrania kuruku ane osoma Nancho girls from far. Pero Marogoba children's desk. I'm bringing you children. Very school. Go chakra form 4. Go chega. Let's talk about children's desk. Every parent make sure you've sat go chakra saa 10 ase TV yao on the tago disturb. Let our children speak. By the way, my children, I miss you. The bees, I miss you. Wherever you are, you know Uncle loves you. You yeah. They know. Yeah. I love my children wherever they are. I love you so much. So, ase elesone keratulia tiko yekora murumba murisia wakwana mangana manene. Entonkere kurilia se yon. Neke fungo kerikia madhayo gewe ngechera buya. Ego tabanga nonyana abantu bani neba mbacha gotenena ase kina amana abantu ababon. Igo tunga neba batole ketenga mpaka yabon no abali kina amana into. Okay. Abantu basa doma bali basire tibuchwari. Bonshi no baje badire asbara agenda na monguru namanya na asato kuchina into. Lakini nga those people will be present. Yamadanga chinga kichiria igo monyo litokoli nocho era. Masking like anyone nga abantu bani nabago batoleta singencho kurandeligwa na yona. Yamadanga noli obweta yona na igari. Okay. Oyole yeso moyo. Na royo bono tokoralia yeso ole moyo. Na ekero kuliria asa malikayo ya toroke manyele binan ekero na temeto kuliria lesson nelinga ekero to enta koro kererigwe manyele bina kwa chinga kichomo alio no tebiwa inganya sae igago tokura tonchuki ekero to onchukire etokale mirimo yae. We can avoid the destruction that is coming. Yes. Yeah. Ekero tura repent turua sebe ekiagana botota kwa manyele binge to ayigura yayona how ngakia baringo tumeko na what is sometimes gekongoki inganganya sawa mwirega na yago tumeka Mkate ayeno rogende engoro gesima imobero lazima ngotumeka yona statement yugo cha sale ntangane ko bade imoka agana never oanga oamwa ko gende bono nande amagocha amaligo ya samaga danga naende lyoria nyasa lyo monene ligacha se yona elia kabiri nainde go meaning the first one time. Yes. And what sometimes shows me to be funny inga yona ensueria maite in my time of being a child dekana no kinapanya ntaracha waso samariko ya igona maite nga yona ensuga ya moberete next ikamurika never but temoire tio it brought yona back to the ground as somebody else jacker and andre mo bono na inde imoka the second time so igo angoboli swali yangu na rojo mtandao ekero omwali ogocha
ngota get kumera no mutanga aya asabanta abons bibali gira se ngota get kumera mutanga tigana Yesu. I need to see Paul mora bunarenge obotindi bwaye as Saul nobo kanyeku as a Paul and bakako witness baka Stephen mnagwa kwa magena lakini lero iga Paulo ari Getembe bitabu ebinge kubonde bwensi asa Biblia. I want to say mora da kumera nje na wanda da kumera Elijah ndara ngori ngake gwete kirare gutira atakwedi Moswati wa magoli kaso mtandao. Egonta gete kumera na Yona. Yona ekara chire mwae. Mukungu wanga. Debi na kinsu kumera. Nga Debi nga. Ngana yokor. Kayokor. Amatuka tata maima. Ngasi ne Friday. Moswati ndara kwa rasabia. Asi ne Friday. Naki Valentine weekend ya Valentine agasira Friday bono Monday yagocha kurugari okonga yokorwa ngamete na mere tune ratiga some reasons you give ikotimbwati bomba bakungurenda manena bakonya. I don't know. How do you understand umuntu akatebinga ochimnandiga enzuma koruenda yesume nabe for 3 days ngarasa Ngereza. Hado kwa kumekera maji ngesa muzi wano. Oko eresa okora, ariko beka mogaka pole. Nchuwa no bwesi bigo cheiga. Nga yakuru. Onyangi ukuri matuka yonsi ate. Aye. Get my context. Ngeresa mnomoli ngenzu. Ega konyora ibono. Ega konyora i. Ngeti ke dirinde kona njere. Ratiga. Yani ngakina kala ngoni family. Aye. I'm talking of this generation Baba Davin. Ngeresa buno mwana ngana ngeti kadire nyone kwa mwire ngarene ne shaki kwali kali shaki nero kwali ngeti ke okabero mama tukarenga naki make me understand make me nakira kinbono ndo chekero kwa ngezi. In fact that lady made a lot of sense to me. Katevanga this is how tutari konyara kwa neze ko chigega aya so mundo no ri ara sera kwa ngote na tenga na nje yona mo ara singa akya sto mugungo. Some things even tombere in faith bire funny ngora boli no nabakungu bana bana Davini arali garende krago chawi karanzanzi musacho mugimbo bwete chindari we kaburi akurugeita oyina Abrahamu okotebisara nga twakwane no manane toimoke togende nanga itoko gende astugo jina toroki yari ko barero munugo koreiga report ya kiro police osare kiromo to yobeire bobe moire guchi aba keti ari ache nebwate wingi yechi barimo rero mbokobo straight is not okay. Yes anyo munkungo yo karo musabiyake tenga mukato minto na bokanyanko iwatenga gwasariki mbona ene karatu kama dora arasaba lakini kama sigari jere baro gojo bato igo to wote basako gojo gago tumira Rogers but the time but at that time Ibrahima tebisara nga toimoke na ende baimuka I don't think ngamba abaguli tikende igo nga imukungu investment onye mukaro tyo kuri mayo nyonga akiri ebintu natikari lakini sara watenga toimoke na no mukogenda akiri tukilika njana ngo agure aro hakiki umbechara ko agure aro chibesa ando mwangira echara ko hakiki onango kunyora haki mangora tikagenda kuchikuko wata no mambirende anda kora nyola ka ya siri chabati bije muri abegirense atakete kuisaranzara mbura mugorai. Yes akunyanga yani gaki eyanga na bimete yarengisi ibundi ikonyendara anda tawote kwanya kwegu otakabwanya gocha bwake bi monta te mwali no ni gane gutatu kwegu lakini kwanya konya babesa bokeigo banyere mbe bugiki kama libadiri yakuri no somebody give a statement. What I came to realize these men that totabuga tiboya ndobuga jeta those men with money but now listen to this statement. Someone has said in Uganda the
Uganda. The rich don't sleep because the poor are awake. Yes. That is the statement. The rich They don't sleep because the poor are awake. But kibarere Uganda. The poor are not asleep because they don't have anything in the stomach. Yes. They are awake. Yes. So pastor, lakini oteme the poor aigote arara bakabo ke satatu omusumbua. Obugere gagireka. So ngi tata muriria ngeringa a lesson ekatanda koriria egotoke manyererio bechinga kichomwero igotoka sote banganya sae igamwire guturangirire tonjoke atotumeke twate banga kana chiri gutumeka ya gutumeka. It doesn't mean inganya sae na uri tumusacho mwara tumeke utatiga yona. Many were there but God decided that the person to work with it's yona na karongo temakuriria nyasaye gale kuraniriyo no manyana kwa kuriro chibetoleke lakini naye ngero taratoleka na kiakora kago ikamuino akotarĩria abantu baria maya bagotoleka akogechunga nande na bana aragete ayeno munyamabera na manyete ngamanta to kubasiri nko batori uri nyasaa mubekera in a time a shed oiga machita gekango mugasoto mwaka nyasaa manya ko yomi kwa matema magoranga oya manya ko gechuguita aya ko iburi bubi asaka mutotaro asere ngakinchuru chenda iweka antu bagosira banda asitana kokora. So yani he was teaching you no manyana understand inkinya sae aligete okora. So at this time nabagatanga mbare tu asoira asobo Kristo mbare tu asoira asobo korerio mbare tu arangeri gwa semeremo lakini ntorache meremo fully igotole meremo ya nyasae part time low come. Yani to okora rito ya banyagitari Loka. You okora jideka jiyo iwe to okore. But the other time igoro on the other side nagagoro musajo berishaza yani iga ko imakaba ka oranga bikombe bya nyasaye bire kanisa na bigana iru nyuru divide o iro chikonywera atindere. One of the things I spoke before when we read this besasha iga go sigeto na manto gete yes agenda guchiari a certain team of people kanisa ya itorero eye sarigete una berisasha sarigete tari sarigete asingenche bintu bire chikanisa aga iga bitari bichanu ebintu bya nyasaye chisani chia nyasaye chi speaker chia nyasaye chi piano chia nyasaye public address chia nyasaye ebitamba bya nyasaye ebiga kare koibwa nande byagenda boss amachiko iga chieta asate netekerigento bowed down agateba ngarusi gentekega kibwato kigekobe paka walia siga goraki gasoko chiaria. I tell you public address ya nyasaye asabantu bege nete nyasaye lingo sasi menche Mkate I swear bigo tambuka no morangori ege kogenda bie ibwa bintebika kali ko buchikanisa asenge nchonga no nabali kanisa gaiga they've not stood well. I want to authoritatively speak that tali abana abali bube twakwana telinde nga amonto getaga saba kanisa gitego saba nga abantu be kanisa ngo kolere ebaire ga yango to sumbwere bagasaba nga leto muliro sambe ngobe gache kali bintu biri abantu ali bakagenda bagasore kanisa elia nga ekanisa ye batebeti nyasaye akarete nkoba ekae bintu byeito akabekugana bakateba bintu yaye ababe kanisa bakateba bintu ya they pray to a God who will answer their prayers. And they are denying God. Whatever. You've confessed that I am. I think Berzasha Ekero Ago Chagari, God is himself doing this. If we had 5 people, only 5 people. If we had 5 people, as kanisa ye bintu bikoibwa 5 who trust in the Lord. Jerimbo atomo akoyo manarara. Not even 5. Just only one person who can bow down and pray for these things fully and faithfully. God in 2012, ngaoju mwana getomoke amaroki. 13 years. And they olire mebere elibu. Yabantu. Ninatali morogi
isetari moroki iga introduce kurwa sanga angao. That son, it was at night. One thing he says, Orochi, abarogin tegerere, I'm revealing your secrets. Nga ekero umuntu bwegene tenyasa. That little faith. Abarogin abacha chituon. Batano na limo. Baragirete biya bago taragotia. Orochi, they cannot do anything because you have a contingent of armies. Agukone nkoba ya moria. I see. Kurwali obokesto bwana mbwa kinete goro. Like ntei bono omontoyo mobwegene te boronge. No nyino go drip bali go drip because it doesn't allow them. Bako ganda banko arochigaiga omale abali nete nyamarambe bagochi baganda nyaramba nyamira. Baganda nyaramba nyamira. Are you getting that? When they go ahead and again kogenda go takako nenda mwamweli. Kugule bitabi ko chabiasoka. They tried a faithful servant of God. That is, you know, one on the video you morgu kwa tali nchana te tali ngurga. They tried. No mwenen. Pastor, if you are faithful, abanyo abe kenyoro. Bujaka bisa mwege nete bujaka bisa. Ono ko batenga bintu bintuege nete. No. That is that thing a story a time around 2 or 3. Togakoro mochango kanisa ya ito mochango yoga chango around 100,000 at that time 2 or 3 100,000 that was a lot of money. It was a lot of money. Yes. So we had a man to my cousin Gabriel Mari oyo olenge munga wa yenere karo olenge treasurer at that time in the church akaye kuchibesa chiria bunomogachi yandoga chibesa. And that time kanisa kwa Nyambura njira cha binde igora account mubeke chibesa no yani go kwanza no mpesa jari. Yes bono enga kina lito tabu ata tikachi flat screen chito bata bono enga kiyo I remember very well nona agachire twete na kuru noni siko totengere TV eli ya watu mogongo chimaye mbariri ya black and white na ro bugate week Okay. And in the area Ana rolenge bono. Na rolengo so. Yes. Akagenda akagore TV eli magega akabeka chibesa chirie TV ime. Yes. Na abwate duka. At that time abayibi kwenye babiri wako na kumusumbwa. Abayibi bagaja the same night. But they broke bakabonge binto bakasanga chibesa chiduka keregento bakabonge bake TV eli bakagana nayo. So in the morning ego kerato ba kuranga nse asale kire binto byayibiru bona era gakorenga chibesa chikanza chachiri. Ane chibesa chikaza agole. La jago teba. Chibesa chikanza chachiri. I remember very well Samuel's waswa nyumba iga I was young at that time. Wakaswa nyumba kata sabe. Akasaba to bagakora. Very early in the morning. Mwana kiko chikota cha saa moja. Anda wateba ngaya nyangiti goro abebi mbaro abaitiru bakwite babiri. Ono at that time ono toka cha kebirundo. Ngebinto bebe tukuri motonto bya tokire. So when we went there tukanyora sekete ige para na verabuna ahonjo kete maige meteime bona basacha vera abuna abatombere tense. This man my cousin Gabriel igale mo bisale ten wise bunna iba igete iga TV eli no erensa TV ene erensa nsa chibesa chikoini na wachitekete eregenta kateketanga nokwana na wakke TV eli akaigora maiga adajwa chikanisa na wachira njiji. When we came back, by the way, I believe that when faith is there, na basacha bakora ne basa chiri bakana bakaitana buka banyene. Yes. Oyo okora bango sembatatu on maka kama sasia babera gakura era kasoka. But the money of the church was intact. Agane TV ye tige kwira gono ya chiri lakini pesa ya kanisa iko. What was I saying? If faith is there, na bo montoyam nakiyesa ko tere barkunga mwale ko twaro kwigina kungana no nyene ntetere yumu sabisabiga. Okay, sawa abona wachire bya ani mwale ko twaro kwigina okay got kungana ntetere musabisabi ngana bora tino ne tuwe nganya na ndikinganya. The problem our churches we have at the moment abantu tuatebereire chisegi masekanisa abantu tuatebereire
koligi chibes Bas ore kwa. kanisa imrekini koligi chibes that's what you want utagete koligia oborai na bugutagete I have been asking some people nkiye kogera utagete nga into utagete mutangani we kanisi igonta getembe murai mulisi mutangani igonta yani utagete oligierieta jenda geto na communication South Kenya mocho monga geregwa utagete koligierieta Koriginde education SECAF a campaign inde okay go skero modern part jadi ni koligende jadi nataka so in faith is there anganja tokonya tuwe base bitokora so nganya saa oyo turangiri gututumeka let us accept to be used fully amen tikatosoke gima ya toko batane bikuru tokubeka ogende sabari omanye kubeka ogetachira ningane sabari okogenda watu watakushanga ngayo okogenda so let us be work full time in God because mariko gatebanga ayo kero kwiro kore mirimo ya monene no monene korare yao so and this work in America ta kia baiberani ikomi 36 Mfalme Belizasha kule mjini Babeli aliona maandiko yaandikwa ukutani, akashindwa kuyasoma, akalia kwa sauti, nendeni mkaite waganga. Mene. Yes, Dr. Mkate kwa Adventist men. Adventist men. Number 36. Ego teba na kigo eba gwenete mobe nobole merelia. Erinde kumwe ikirego koro wancha kwa Nyasaye. Monyore aya mwaliere tue eire amen. Amen. Yani igebetiriritie obe nobole merelia. Yes. Igonga nonye chinkundi na bachira atari. Muna chia nalire gutare kanisa imi. Rero ngo chakubutura rurari muri. Bono ega. Njenda itumu buturani. Ega ndike news. Nane ndiga rumulisi obo. Kora buturani muri. Ndimu atike kanisa. Mumbara na ro kuruka ega tali mumbara no moiboli. Agirbo abana ba kubinga tata rero kuruku mumbara. Gozi na ba mwana munyagitari. You are boy. Bob. Agora Bob Sabina. Agine agora kujofre nyantika. Kurunyankongo ga. That is my age mate. Go tebaiga. Kanisa go St. Paul's Nyankongo. Katolika. Aga tebaiga. Ya. Nayo molisi. Dirimu arusiti omosiki. Mukarusi omosiki. Ekanisa. Mukayire bai. Mukachukutuli bire cha sai karansiti. Kora diria na ino kanisa. Watu kama chagia. Asa girete na era kuli musiki wa yego chikali mukano chikaya mukatanga. Kuna dawa mukarusia mukayire muinali. Lero nara bale wa gotengera mono. Tata getigo. Tera na muino ekandina baro. Kora muri. Ntebi molisi. By the way, this thing is so real. Like eira tua iruintwe. Eira tua iruintwe. To yoi, tole mere to yoi. Lakini mono ndukora mere. Ntebi na kyo konyora. Oyo. Lakini abana mbaye nkonyu bale. Linocho liorali. Rogers nere producer itu. Omwana wacha konyora. Nyebono ego mwana onero kubwateri moti. Ni usyo kuligere linga yensere. Tamanya kubuga kuchakagi. Kala tankai ugaonzero chimino. Tata kabeka gi. Like omwana otigerete, you've been given authority. No mokungu tariko. Lakini omwana akwa mereteri moti. Na dia kubeka kiri go senkiada ikora go. Akili kidzo aka yeruka. Kuchiga mchini ngakimnecho. Elimu na ukano che. I was asked that question last Sabbath. Yes. Literally last Sabbath. Okay. Is it bad to play Adventist music? Eba. Is it bad? Yes. And I'm like, the answers, when it is a question that has been asked globally. Yes. Abantu batebango maite nabura nyoro ndoko nyora ujumbe ye kurwali atoreke. Abantu bateba no, it is not okay. Someone told me this.
we are the ones who corrupted the songs. Yes. Ekero tuancherete beats. Oh, chiense. Chiense. Chigachana chichigo flower. Our songs. Our the sacred music. Then we went there. Muna baono. Amata onare. Ura veke ba. Bagotebi. Yo inabo. Nyasaye ni tare na ye buna Enock watarete. Urati. Nko tuare effectior. Badagere. Hatimaye ni leo. It will move them the moment we introduced world beats to the music, to the songs of the sacredness. We finish ourselves. In my prayer in the morning when I was starting the program, I said, Nasai uchikri tokora yaraya. Buna belzasha akogenda kuyibintu biribire bichanu biralia. Orochi biribire bichanu namanye tengebi nebichanu. Engencho omonto akoligereringa ayokonyoro umwana ndate neniga okomo tebinga okomo akoroe okoligereri umwana wano yokaro komwako okoligereri tubandikana komwakana ando dige umwana oyi one maybe you give it up maybe kabwaterere tkora lakini wako mwana ashtuke at least you pass the message no mwana olingenjeri kwa mwako kira bono asenali gentongera ako epe mezi nako pasiere monoiko oyo unagate nangote baik Yahweh. I remember mwishinari tu akawenele school at that time mwalimu ali kumubeka anze biboko mwako magoli mwalimu wesanikire aenda ikomoka wesanikire Ngata orojo monto izeni information wa pasike sa kenenge na yoro setubus. So, elita Yahweh, egolire YHWH. Ennario Yahweh, the original one. Torenga nyasae, tamanyeti kolika. Nyasae, igange tabantaba bense. Tiatua mentere E na I. Because if you were not in the number, you could not pronounce that word. Tuamobeke. In fact, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, maana nazo je utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Watero kuligwa Adventists. I see. Lakini ndebe watero kunoko beke ba kogende. Yeah. Kora teke biti. Watero kwa no kubeke ga ochago tebe bante banga kila mtu chukua mziki. Unabo acha we toa. They will tell you that this music totinga na Adventist, totinga Catholic, totinga Lutheran. The music that played those days was music that was meant to soothe. No moika correct. Bono mwalete mnakwata kuruka ika amatera no hinche nyuma tingenje no kugenda bono pakumu na mkate karosetika like we've gotten everything. Belsasha ayebuno mo Belsasha ayebuna Belsasha kwa rusiriye binte bicheno bya Nyasaye kwa chire ko bikorera mangana yense igwa umepimwa kwa mizani. Yes. Umepatwa, umepungua. Your days are numbered, kere ntukia ogo, kere numbered. Na tete muswati ngama tukao gabalire. Taranti. Dima ndejua no mbona taranti. Akube kurugai. So, aya, mokere tuka to kora kurugai. Asoboga mabugao. Inki kwa rusirigiense kwa retriga. Ote abangatiga mbekega. Egare tsegi chirwa tabangana ki. Tiri tuatiga.
na batamana limu achako tanga yo korae conference katwal masters, it's okay. Abantu bali bwate call abantu bali gas. Hallelujah. Exactly, that's the point. Mbale called mbale mirmu yani gachete asingin to yegas. Yes, na bale bajete asingin charangiriti ai esongo gyada yote. Many are called, few are chosen, are frozen. Cold, but cold, not a cold. Oh, cold over. Wamekenda. Ado bagenda. Abado ba freeze. Abake na ba very frozen. I see. Yeah. And in fact, someone who is doing this, abantu asaba ba kendiri kanisa ya lero mate break ended. Bono ni wangapi wameganda katika ile dini? It was making a lot of sense. Yeah? Right. Karutu wakendiri kanisa ama. Ningo ameganda na ili neno. Obatebie kene, ngana kina kia kene. Ngana tagana ki. Ngali ngana liao na lia kene. Yohana 17:17 obachana aseke. Obachana aseke na liao na lia kene. Are you seeing? Yes. That is what ngo okobachana. Are you seeing? As lingana liao, can it be the truth? And tell them, my son, temo bwenere ti omwana mumura kutwara ubusana omwana ndo mumura kajanga tabanga imbire kagaiga mura ikaransa bune kanisa gender net special needs kanisa ya. Those are the special needs abana baita abanyaroka. I'm dealing currently with a case and I hope that unasayango konyale kere where men of God, men of God, I want to men of God, leaders in the church are dating young boys. Osindu. Those things are there. So I have already grabbed one boy. We say men of the clothes who have given that story to me. How is that? That I'm praying for to get out of it. And this man, ikoba soiro, ikoba yani talingane bongo bono bagwa tali ubwabo. Ikoba bwa to bongo bo tali ubwabo. Ba soiro kuchimuina. Ba soiro bi osasi mechi saitani. Bono kona saitani naro kubachikanga bono kiro muntali ya kaya kumena. The boy iga kaba dated with the leader of the church. This leader of the church meeting with other men of God, people serving God. Of the but meeting they are dating their young ones. Of the cloth. May God help this country. That's what I kire and say yeah. So you got telling go then like it's here near abantu bakona go biye bachera. The streets might look clean but never walk barefooted. Torange kan se yenga ne nsenwere. Tautara sikansi blurumuntu muri. Walk your antennas up. Oh yes. Maybe Enock, let me say something here. Gora karamoko. Kyotoko korera ntobwa tomogano bumungwano koroku Belshaza. Belshaza gare bosinto Nebukadnezar. Nebukadnezar nero kubwato bogambi ekero isaruro ororo nkubwatare obogambi amangana nare aguchiakora arieno kwakwa ngangakorete binti bichenu byacha gukora mbere including emwachu kubokisa itari asaraire mwabiri rororo byakire gukora emirimo nekero akoreta baraibaye bakungu baseresere etc bacha gukora. God will not be happy. We want to announce that ekero tokoburukania amangana yense nantwanyare tebake kanisa ime. God will not be happy and he will do a thing. Nikiyo korekana
ekiara nigo gekorekana senya si gekorika ekarika mang'ana omoruotia karaya rigeriria ebukwe yare gotebanga aga omubero yoga onchoka aseki iga kumetie he couldn't understand what really was happening ekero akona korigia otebirie abakaldayo abarogi bari bose bamaite baiche bamokonye tibanyara something that I loved here nga verse number 10 someone to read then we can finish Daniel chapter number 5 verse number 10 nga amangana ariama ya finally mora kore it will keep remembered ese amatukare motwe 10 chapter 5 verse number 10 5 verse number 10 yateba entingana egateba nga etingana ngino moruoti akaiwa mangana omuruoti n'abanene balia barenge gukwana elio agaswase nyomba elia yomoyega agateba aye omuruoti ochikare tobaise gochandeka ase birengerero byao bosobosio bwao bonjoke borachoke omonto yomo naraiga asoboruotio bwao omoyeka bwechi nyasaye chinchenu olime yae asenga kielia isarenge kugamba omonto yo akarorekana ole noborabu na okomanya na obong'aini bole buno bwechi nyasaye ime yae omuroti Nebukadnesero iso akamubeka akaba monene bw'abalingoria n'abarogi n'abakaldayo bamanyete oborogi n'abamanyete igoro y'eking'enang'eni nabo omuruoti iso akorete ekiagera omwiko omuya mono na okomanya na obong'aini bwokomanya eng'encho y'echindoto na koorokia eng'encho y'emiba yeno na korongeia obokong'u biarenge imaso omonto oria Danieli oria omoruoti arogete Belteshazzar bono tika Danieli arangerigwe nero ratebe eng'encho y'amaya komenenya yateba na igoro yao ng'omweka bweche nyasaye chinchenu nigore ime yao naende ng'a oborabu na okomanya naende ng'oborabu na okomanya na obong'aini obuyamono nigo bikonyorekana ime yao Daniel nkoegware ebiegwa korende nkiagokora 12 yateba eria Daniel akairaneria omoruoti akamotebia gache ebiego byao nakao omonto mwao ebioganetie kong'a korende nonya nabo igo inche ningosomere ayo omoruoti amariko aya naende ngotebia eng'encho yaye twairwe bosa naintwe tugwete korubosa Amen. mbarenga toratenene totebenga yaye you know this is what has killed our church ebiegwe byokoegwa onde byensi nabagokoa finally we find we have driven ekanisa yomonene gochiase engoro ime ekero Daniel yagotebugunga bono ko ondo orakorebo nabe kwabe number 3 asobogambi ngora kane muna toleiga otebugunga ki naye bono gochikoba third in command mukulia mangana yegere mukulia mangana yegere lietariana what we are saying is this everybody it happens even in the church. Yes. Nombo niga I want to announce campaign chigenda tesikuko chiri chintindi and we do campaigns like we are people of the world bono tuwe bisanga bono genteke iga no manene we choose we finish twata ba manene rokora rochora agento kyango gati montago tenote banga maite ndoli allowed go campaign lakini asiko kile kene kirekyo inchenale kwa gure campaign nganya lebe na ateba igotara campaign everybody yari gotebanga Daniel Belshazzar he ignored what his father did na aroche number 2 he defied God openly. Number 3 he made profane use of the temple vessels. Ebi chombo bidia ebi chenu akabikorere mbere meta agwenete namba 3 namba 4 agasasi machinya sae chiakerengencho wosio bwanya sae. This does not go well with God.
nase obotukoboria Daniel atebeti umuruoti engencho ya mangana aria muruoti agaitwa ekeraitwa. I want to finish by saying umuruoti naro chicha okoro ku Cyrus. Cyrus igarenge a pagan leader. Tarenge muntu umumanyete Nyasaye. Lakini amangana manene he comes finally and nero gocha go save nero gocha go toria abantu ba Nyasaye because ekero orochero ruarenge engenche nene Esabato, the Euphrates river. Ekero finally roko banga na ruo gochugotumeka kobakora. The king finally does good things. Manene ebuku yate baiganga. Imagine Cyrus omonto orengo umuruoti bwense omonene gako motogia and he calls him his own. Amen. Mbare bara sense na natubaro chenga naba pesa. Say it again. Monto ya bana ate. In fact nero ujumbe bono. Nero ujumbe toko. Yes. Ngabuna tore iga na beko nyarekana into no tore imaiga. Bari isiko gotubaro chenga oyere kende nkeyo kera arwa sare kabisa amangana aya already baka igoro to moro jinga kwa mweterie omojaje kwambona chiri kingango tagochia baria mukagerete ngani numotene nebuya rende kyagero kogwa nigo korabo kwororo bande bate banga baro matwa minyokaniriga murocho mna Kenya yako atamuiso igonya rebe nara agende igoro yo makerende agatebanga ekeno injena chire kina tindigo chigora kini turi kwenda na murayigete. Someone told him you are wrong. You never know where things change. Aina kwa na chire kina kiao igonga nomba dia bara sense murocho ngo yeta kerochi. Yani it's like kero omonto maybe okule. Yes. Omonto yo igo manyete no munyabibe. Igo manyete no moibi. Manyete no morogi. Ona okule. Igo togotega togo chaji ganga oyere. Anonyo kugaki gakwa segenchobora kibai. You never know the last breath and the communication the person did with God. You will wonder ekeroko mumerore igoro. Because okonyora the convention ya yo moeri because we have repentance and confessing at every time. So muntu maetenaro muntu na ko mubomobe oikaze badeba ngabona oikera bono Nyasaye nchendo cyo mubwalire nabona go sabanga kongo tumoka ongabere bebionsi ntumoka soko kwao. Yes. Yani okonyo Nyasaye mutuli at the last minute in the bed. Ayako jaji dole moyo teta denga nyarebe and maybe to confirm these words, Isaiah 45 verse 1, so that we can finish that. Nteto igwa mangana nyasago kwa negoro ya Cyrus oyorenge omonto bwense kurende gakomorokeri yetagete nabwo ari somwe tintabanga ni chanabika 45 Isaiah number 1 uko yateba omoneno chorre koresi nero yo Cyrus iseke gusi. Okay. Oh Cyrus. Yes. Omubwatire okoboko kwaye gwokoryo amubwere ebisaku na aure abaruoti okobwa kwabo amoigorere ebisieli nebitati bisiekwa bona naro monene akobate akomotebya. Amina. Oyoni irore rabu agara omonene ochorire Cyrus nyowa yes Cyrus koresi omubwatiro koboko kwaye kwobulyo. Maybe as you do it, this is the prayer I'm making. Number 1, omonene onyore obuya bwo monene agochore aye nyarebe Enock aye omonene agochore namba 2 watu bagabu akubwate nokoboko soma yeda okoboko kwobulyo okoboko kwangu kwogose kwaye akubugo nokoboko kwaye kwaboryo soma mangana ya tokoregere amubwere bisaku na aure abaruoti okobwa kwabo ntobwate kiseki kinene ntokurana n'abantu bene muna kiamate bunense. Oh yes. Nabo togosabango monene akobwere ababisabao. Something happened in the book of Genesis. Ekero aba malaika bari bachete lotin ko bayabedi yari gaki mo bakorerabo ekero ba insist something happened. Yes. Baga ko nobo uko baga ukorigwa
batagoretia maisho Barenda goro. Ataroji. mbarochi Barenda goro. batagoretia Karateroji maisha ka. Batogo? Monogoetania. Batogo? Batogo? batagoretia maisho Kumatemwa. batagoretia maisho lakini batarochi I will praying ekero monene akubwata okoboko kwao Yes. ekero agokubwera ababisa bao Amen. aukorie Amen. ababisa bao Amen. inekero bagocha kuiba bake ebintu bye kanisa Amen. bagosiogorokana babugete gachibesa nochire bagotana chirecho finally they are there ekero monene arakogitere nga nona yori kwarenge you know you need one thing nga you better have Christ to tware din nekero kwa murari Kristo kobo motorio he will hold your right hand. Amen. He will walk with you, he will give you victory ekera ko irobobui then who is what God blesses Nigore Samuel nobody, Tangani. nobody can curse it. Ngondo naro tagwa kesimiga na gwatiga 07. Kabunga kama. Kankwenda nyokwango comment ritukorera rya twabekire 07 26447367 yago comment gosigo kubori karatuko ensemerio mwario Olda Joseph Otoli nara watabanga thank you Mkate you were there and you made it good mnakero muntu agota the book of First Samuel chapter 16 verse number 1 wanda gete kwatira so muri cia kebekira inga omonene ochoriri so igongo monene gochora mbara kwanga mana gochora igangete berisha 16 verse 1 16 na iga kwanga bali baro abaruoti aba uruchinguru igako bangari tangani Nebukadneza Cyrus mbare ngoro yani babo Belshaza lakini ochorire mozacho ndinara bwa kwanga okwangwa 16:1 yeah 16:1 says tangani omonene agatebya Samuel ngoikariri oragenderere koba no moichana asing'encho ya Saulo inche na mwangire takogendera koba omoruoti bwa Abaisraeli icho ria oruguncharo rwao amaguta ngutume ogende oyese omonto o Bethlehemu ekiagera nechoreire oyomo bwaba murabaye abe omuruoti. So you are proving it. Nyasaye gakwanga litanganie bigokora. Goikange birie bibe. Daigwa 13 verse 13 and 14 eyeyo. Oyuwangia gara saura kwanga. 13 agokora yoboriri. 13 verse 13 and 14. Verse 13 and 14 it reads Samuel akamotebia wakorire egento kyoriri. You have done foolish. Tikwa betete o tikwa bwatete ogochika kwa monene nyasao akoete onyenkwe igwerete omonene anga nakora oburuoti bwa bobe obokongu bagendere kobao otambe asaba Israel. Verse 14 Kurinde bono oburuoti bwao tibokogenderera omonene bwerigerie omonto onde omogokirie ase enkoro yaye omochikire ng'a abe okugambira abantu baye ekiagera aye tugwenereti toigwereti ayo omonene agochigete. So Nyasaye igakwanga abande bali bataisaini ochora oyo komogokia somo yohe oyo kogokia Nyasaye no yokore mirimo yae bunukani kwae kuri omanya gotenga bono nakia tengo ochorire koreshi elinda bwibisaku elinda gora barutio kubwa chinguru chabe kiagara mbaisaini bakore mirimo. So Nyasaye gakwanga igona aye renda Nyasaye ta kwanga akobwatoke echoro yatagete aya kana gwetunkwari injo muraye manana weakness kana wetu enjo murisho mutangani weakness lakini Nyasaye when decide to deny you igako wakaisiko akareta kaisika ande kurumata osala to mongino ndego amwe ko muraye weakness na anda kaisika ndre gwetani munokagirita ayo manya. Nyasaye tigato senetwensi. Thank you for everything. Thank you everyone. Thank you for being there. Thank you for listening and whatever. Kusabaiga mangana atalieito mangana na yuguruti bwa kare na kare. We want everyone to be there.
chinga kichige karotogo soe kwikweni amwega omotinyo September ngogera tochi gochora kuro chikansa mwachorire konyora mwara achorire no gwetakera igwa kwanya kubwata estima lichi koliuko karo kubwata estima 1 turuta chance elia kabere turu kubwata estima kubwata amachi aye obo Kristo turu kubwata ubi Go yatane. Ndage mo confirm mangana ngati ko yakwana njabweka. Turi ko genda na match. Estima ko genda FS test na ere. Nere yiga onde banga. Nero kura kunera ngaki. Nyasaye ukwangire. Nyasaye nkwangara abantu bande. Buna ria attest ria tabanga karwa sare inwe egara timoje go sange kelirianda enda mwamu yo monene FS test yiga okomanuka 15 na isato ekabungo gyakane mangana inarai exactly. Come out of her so that you may not be partakers of our sins. Karwe ikaiga tigana mangana yibitina byobo kenyumba asinyumba yo monene tebi abante kene buna kere batebi nga yaya balisi agambo bebole yaya nyarebe mbobole abakristo yaya mbobe mole tebia abarandi baino mbate berakoligia esadaka nechipwerende batigete chinkoro chirianyegete we do not have families where are we getting the tithes and offerings akor mangana yo nganchere sabirabi Dasawo ito ayetato ito ntuna abana bawo lero iga twarigereringa neriga ase chinkoro chindi tomono ngana beko nyarikana twatigire nchira yawo twaige iriringa neriga nchira itagwenereti twasabiro twabere chiamate cheto chasarekire chiamate cheto chiabere bobe nabari kwabekire nsemo ngabakure na kuchibeka boronge bawunchere birengerere byabo enibonerere mutuobo twasabira rabo babere ekiaga nabana bawo mwanya bantu bakore bibe twasabira chikanisa cheto chons kero chigente gwetera chinga chinkongu koko kwawo gotenene erio chirorekane chigokore mberemo erigwa chirangereirie twarigereirie mewe kanomeke ase biblia dingane din korandi gurire kera nyare kane ngabonsi mbaunchorerie some things remain to be constant omoere go ikochiche ebibe go ikabisirikwe twasabere ngoto sibie ogokora go ito gwonsi okobe oreta atoka ase egonderia yebibe birasirikwe ogechorera Kures Cyrus muruoti ta komanyetaye korendo komoroka the anointed one ekiagara anchira nete ko koremeremo yao tokonya tugwanchaye Kristo ntuanche dini eri tochego sira byabona asenge nchemeremo egeta sene ekiaga tembeke gokora oikerania obobani bwao ngari ngane rirandigwe asabanto bebisa kubyonsi ko bakirori eri omoerio yobera ngochiche twasabira oborayi borororo led by brother Mkate nga omuyegerere kubwa buna torarengera intumwanya abantu nabari bonse bakubwata nasenge che program yiga nechi program chinde cha Getembe they be a blessing before you keotogotigana igora nyoro kubako gonsi twakorire erobe yigango cha katona de getabu gyokonganya kibwata Amegerio manene igoro yobo Kristo twasabire ngoto sege tasobo gimobo itoko gwenere Yesu Kristo borito. Amen. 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 Thank you. Wiki ngorengana byare Wiki 2012 eye iskonale nalenga nakoreta korwa lina rwetanga chokora ko New Life Mate Nyachenge twakoreta boronge wiki na abere isko matanga na bwa tegoro nalenga kanale ko ni mu makomo ko runga teresia mituomu no twalengene chindo wicha itabu twakorete no mwana wa Yesu no alengene ruraita matanga. Amen.
lero bunango kwana iga na inche bona tinguma iti new life iringa kirikali na nengo gende kanisa kunga new life ere sabas kuria kioge nongo chiko sasi marero bagwa togo sangereria igo nabo munankorwa nonko minyoka gocha elinde tokore ogosasi makori tokoria lero bana kwa gani anto baito bakioge mate tumerane kanisa ya new life. God be with you as you go there. Yes. Sibiito. Bisibia via Yesu. Sibiito bira binto bigwateme. Dina kasoro nyingi sana. The blessing you unaitamka. Oh. Uko yekwana. Sawa. Genda na mwanene basi mwanene wancho genda na nje. Yeah man. Wiki ya bere ndito. What? As a Kenyan. Ntwae negatio korobekana okonene. We still want to pray that God's hand will descend. Sure. Goike na gotoereria. Kenya has been known as a haven of peace. Refugees abatabi ko ruchinse cyaba tubwate Kenya go barabange. Yeah. Togo cha kurwanga ito tamagochi. Kenya ne ya Nyasaye. Twasabire nga tatu bwatoka atotoererie abarayi baito tegerera eki barimo kugambira bagukwana because they have put you there so that you can dispense on their behalf. You are representatives. We have sent you. Don't bury your heads in the sand. Ekero obobe bo kogendera gokorekana. We want to pray for our country because what we have experienced this week was not good. Manene airiri bagari aye na bari moko murangeria mono he will hear. You never know whether it is through your prayer that this nation will get back to its fate. Otherwise tuagane irie ogosasima kwarero kobo kwebisio neke otoko gendera gokarabo I'll be at Nyamira Township basabaito mbabwate an event. I plan to be there to worship with them. Thank you. Agirango ba maate ntu abatebeti ntoje maate kanyaku yarigania erikine mulise murumbu chikwa chirito kumerana alia township. We are doing one big Sabbath. Yes. A Sabbath of a kind. Panto babu girango kurunyansembe korwa nduru Durubi Jakembene Esaka men of those the churches. neighbors once been no. Yes. Let's have it a big Sabbath. Yeah. Kelio to chako sieke mirobelions pi. Ya Getembe. We are working In fact go water sama no sa kuma mbi na nusto kanyagero. Bokero. Alia go kobo keroro because it wanna be big. Ego kanya kuyarigania ko wataitolinga nkikawa but meanwhile taito chaka no watera go kurukwanga light bearers ogatera go kurukusifu. Oteba ngomanene ntagete go koban. Ekarongo ikagabu nkotogie egekogera naonchoiru. Karongo gotogia gaiga omaneno gotogie kwa gaiga kuna kasoro nyingi sana. Bana bagotera kurugabu nsi ya Tanzania. Abana bunarorere Nyasaye agosise. I can confess. These guys kubarwe Tanzania bakwenda America 40 days. Bagachana 40 uniforms. About 40 uniforms. Pastor. Na testiringa nobody tebisyo lakini turasese. 40 days 40 uniforms. 40 uniforms. Amatu musongo ko ekwerende ko etai yeshati. Erongi yeshati. Omochibi egekoroto na socks. 40 of them para America. 40 uniforms kando. Ego bibinde biebike tukwana. Ichiba bugata abono jerecho. Ebintu Kwaneni ala. Ebyo mubuko aye nanda bibyo ko bebingoma ate. ebyo muko bibyo Yo mondago cha tabanga uniform 1, uliota uniform 2, uniform 3, uniform 4. uniform 40. They were in 3 churches. 3 weeks. 40 uniforms. Uniform ile ngaba no bwate mna mawata ngane kwa mule. Na tiro jika kwa no nyangusumba mule ando chika. Otana ko kungo chakera then kwera nandi kurugabo kango somoro bire ko your request my command. Mwensi brother Otuoli and your family
onde inarugo kurikaga igasa Facebook yaito mwensi Petru ngore abene and those who lost their loved ones na moko anda kurugabo remigwa mwensi nasire tio morisia amakoro sana makong anya no ngano sino mumanyete morisia korunga Mishael Ogot a long term man, a good man in prophecy. So as it sonde igenka elia yomwalisia Mishael Ogot yaminto badia mogoi and other people mwago na gonte ngatari gusira montari gusira ausari bonyanzi ngono mwaka Mishael nasali pia bonyanzi no. So we are together no yonka by the way nyumbani kabisa. Thank you Bonbi on Esabato ngema Seseni efikeri ona ko kwa Nakuru County Nakuru. Stop tainting the name of God. Put it clear, men of the other a kingdom disguising them as many of God. Our God is God of order and respect, not of the other world. Abandabo kolenga nditu ngukwana abandaba achakiriko balitwate banga aba ba attractive event ebimura bigabaga kalosati loje bakana kurugamba abatali banyasaye ade banyuri Mkate mu nginyoleri when aba murabanya saye bajita bakabera kaiga God destroyed the world abuo yes nasango by the name of God but they are not ko basaliare. Thank you Effie, I'm proud of you. Say hello to my son Allen journalist Gabriel Gabi enda yancho tuanie mwam kurakaroka onde mieleso Elfin Kerubo nanche ondega Afra Amoins Abisabath Joseph Otuoli na Romolisi toko veragaiga. Thank you thanks Mkate, you made the occasion. Regards to the team. Thank you. Good. Kiongo Meri Koronyabuya na Otoramu. Following Oyakonga Eli Mwachia leave you. Celestine Frahayangu happy Sabbath. Honorable Charles Otundu Kurumoja Nairobi Noare. Jeremiah Misiani Sabate Nyororo Kuruega Nyangora Miriri. Former Honorable Amia Mecha ego kie no Sesenigwa na bantu bonse pibanya Masebe district. William Mucharo Kurasensi Kisii town. Ruth Kwamboka ochiasema mo minto kale alialia kwa residie na maswatu minto nyabonyi Linet Kurwali Kiptangwanyi. Ruth Kwamboka Nakuru maili 6 SDM. Kumariba antene nchino onde gaiga oya wantenga bonsi na some chini kuruga. I think that is nice. Thank you so much. Kwa sababu ndenga ekeromoko genda. Onde asimuri na haye bunole onde ta miss asogotera kulia itkuliri kero tuonje. Cheze wimbo huo sifa kwa light bearers ekero togo soase umorobiri kurukwa